Yesu. Jewe nariko mushima Imana yarangije ukuboko. Narigeze kuvunika, sinakora ama examens, igice cyose gica kirakira kugira none kwa muganga barajana barashyirako isima, biranka, tujyana i Bujumbura. None rero Imana ndayishimiye kuko yaradukijije opération. Yaciye ambwira ko nzoze ndagira ama exercices bizohe. Rero ndashimiye Imana. Yesu nashima. Navuze abumva afashwe, nanje nari mfashwe, siko none. Hanyuma rero murazi yuko abo twari kumwe ngaha basenze Imana, hanyuma Imana ati: "We nta ngorane, genda ikoresheje urivye." Sivyo none? Hanyuma kandi ikindi nshimira Imana nuko ari abantu yacishira ku izamu. By'ukuri nta mpamvu n'imwe yari gutuma baturungika ntibatubwire ibyo batubwiye kugirirwa. None ko abaganga bo ngaha bari bavuze ngo mujane ku mu spécialiste, aba ari we amuvura, amwopere, ateheraba ingene igufa ryagenze, ingene bimeze. Yewe, nta n'amasengesho menshi nasenze, navuze nti: "Imana, akazima wabibonye, urazi ibyo ari byo." Mbona rero abantu Imana icibashira ku izamu, baca barasenga. Kandi ndashimiye abantu bose babyumvise bagasenga. Dushitse kuri hôpital militaire, badushikira ku bindi bipimo. Uwundi muganga ngana canke banganye ubumenyi niwo ngaha, nawe nyene arapima, avuga ati: "Ibi ni ivyo ku mu spécialiste." Ati: "Ibi bintu jana." Tujanye, wa mu spécialiste tumushikiriye, araraba, aca aritwengera: "Ibintu by'amagufa y'abana," ngo en fait ngo biragoye, ngo abantu benshi ntibashobora kubitahura. Ntangura kubona atangura guharura ya magufa, ngo akakitwa ukayadondagura, nanje nta n'ivyo nzi. Arambaza ngo: "Ukora iki?" Ndamubwira ngo: "Burya," ngo "ibintu by'amagufa y'abana biragoye," ngo aha, ngo "umwana," ngo "ndabona," ngo "ari ibintu ngo bishobora kwiheza." Nanjye nari niteze iki? Opération. Kandi murazi ko amahera ata yiyumvira ngo aha, ngo ibi birashobora kwiheza. Ntunanye ya mabo ya mituweli, ava yandika ko ibintu, ahava agira gute. Hari n'abaguma bambaza ngo: "None," ngo "babashitse mu bitaro?" ngo "babahaye igitanda?" Nanjye ntiwe banza urindire gusa. Ngo ibi bizokwiheza, ngo umwana w'imyaka 11, ngo biracari bito, ngo nagenda agira ama exercices gusa atanagowe, uzoza araterura akabido k'amazi. None ubundi ngo ntiyarakwiye kuza aragaterura nyene. Yesu nashimye. Ndashimira Imana cyane kuko twamaranye umwanya munini ushaka kuvuga nti: "None rimwe abandi barwayi bari hirya bahava bibaza ngo byagenze gute?" Arasigurira ibintu byinshi, ngo ejo bundi ngo kwirirwa kwakira umwana avuye imuramvya, ngo yononekaye cane, ngo yononekaye. Urumva ngo umwana nerega nagize kangahe aravunika, ngo hanyuma ngo niyagira ikibazo nk'iki uzoce umugurira umuti ngo w'ububabare, ngo hanyuma uce ubandanye uzima, ngo hari ibintu ngo badashobora guhambya. Nanje ku mutima nti: "Ni Imana yabikoze, n'ahandi hoho bari babibonye." None babiri bose batari kumwe, kandi umwe yapimiye ngaha, aha bapimiye kabiri, hariya bagasohoka bagacisha mu iradiyo. None ni radiyo nayo ari kwihenda, aramugirisha ibintu. Mbona ngo yo. None rero mumpere Imana icubahiro, yarakoze iragaheza. Murakoze cyane. Icyubahiro.